Irxatawi tuqinakata yatiykasasti, choferes auto q'iwirinakaxa churawayapxänwa 48 horas ukhama alcaldesa irpiriruxa Alto Pata markanxa askichäwi thaqhañapataki mä aruskipäwiru purt'añatakisa. Uksa tuqitxa janikiwa mä jay ukasa utjawayxarakiti jilïr irpiritxa, jichhaxa jupanakaxa lunes urutxa unxtäwinakampi paro ukampiwa qallantapxaxa sasawa akhamata yatiyanipxaraki. No queremos adelantar qué tipo de movilizaciones, pero me imagino de que en primera instancia vendrán marchas de protesta, segundo habrán paros, tercero existirá bloqueos. Wasüru miércoles jayp'u pachakamawa Federación de Choferes Primero de Mayo auto q'iwirinakaxa suyawayapxaraki convocatoria jawillat'äwiruxa municipio irpiritxa. Ukhamata aruskipt'añataki pasajes amtäwinakatxa, jay ukhamampisa janiwa kuna yaqäwisa utjawayxarakiti sasaw jupanakax wali phiñasita qhanañcht'apxaraki. Jichhaxa amtasipkarakiwa jichha lunes uruta unxtäwinakampi qallantaña. Con la alcaldesa. La señora alcaldesa ha firmado un convenio para la nivelación de pasajes, pero también al mismo tiempo ha colocado diferentes aspectos como la ampliación de la restricción vehicular. Ejecutivo Central Obrera Regional Alto Pata markatxa janiwa irxataykariti pasajes chaninakxa. Jupanakasti thakhi jark'antäwi chofernakatxa mistsupxarakiniwa sasaw qhanañcht'awayapxaraki. Permitir la subida de pasajes, eso hemos dicho desde el año pasado, ¿no? Entonces, eso, y más que todo, pues, no sé, la señora alcaldesa también creo que había tenido convenios hechos con los choferes y ahora también quieren regularizar eso, pero no vamos a permitir nosotros el aumento de los pasajes.